Talofa lava i lenei foi Aso Faraile Samoa lona 22 o le masina o Me. Alo mai o tala lau Leitio Polenisia. E le i maua se taunuuga mautū o le fonotaga a le Lakapi Samoa ma sui o le Malo ae o le Afioga i le Palemia, Sui Palemia, o se vaega o Minisita o le Kapeneta, o le Minisita o Taaloga ma le Minisita Lagolago o le Matagaluega. I le fonotaga lea na luga lalo i le aso ananafi mai le Maota o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, le Toa Salamasina Holi Sogi. O le a toe iloilo ai le faavae o le lakapi Samoa o i ai nei, ina ia mafai ona fetaui ma finagalo faaali, ma ua toe loloma ai le isi foi feiloaiga mo lena faamoemoe pei ona saunoa le Susuga Sua Hese Ieremia o le coach o le lakapi Samoa. Ia o le faamoemoe lea ua i ai ua lafo atu i le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Taaloga, ia sa i ai foi le faatinoina o le vaega mulimuli o le faatalanoaga sa i ai, ia e auina atu le taunuuga o le feiloaiga sa i ai i le Afioga i le Palemia, ia ma sema se taimi e toe feiloai ai ia itu ia e pei ona i ai le feiloaiga, ia mo le vaega sa lilifa i ai finagalo, ia o le toatele o sui usufono, ia ma le saofaiga sa i ai, ina ia toe liuliu le faavae, ia ma tuu i ai ia finagalo ia na saausi i le feiloaiga lea, ia mo le faaleleia o ni vaega o lo o finagalo i itu uma e lua e tatau ona faaleleia, ia mo le agai i luma o le lakapi a le atunuu. Peitai e ui o le finauga o lo o faia nei mo se lelei o le Pulega o le Lakapi Samoa, ae o lo o faaauau pea taaloga lakapi a itumalo e pei ona toe faailo mai e le Susuga Sua. A o le taimi nei foi, o lo o faagasolo taaloga lakapi faaitumalo i totonu o le atunuu, ia ua faaigoaina o le NPC, National Provincial Championship a le Federal Pacific Insurance. Ia ua lagolago autu le tatou lakapi Samoa. Ia e pei ona i ai la taaloga agai i luga o upega tafailagi, itulau o le Facebook page o le Lakapi Samoa, lea e faatino ai taaloga ia i aso tuanai taitasi i totonu o le atunuu. I le faaiuga la o le vaiaso nei, ia e i ai foi ia taaloga ia e faatino e taape atu i tua i itumalo, ia ae o isi taaloga e tapuvae tasi mai i le tatou Ofisa Autu i Tuanaimato, ae o lo o faapea ona faaaoga le avanoa e finagalo foi o Peresetene o Iuni Faaitumalo e avatu taaloga i tua i o latou itumalo e taaalo ai. Ia o lea la e i ai le mea foi lele home and away, ia o le isi taaloga e fai i lo outou itumalo, ia o le isi vaiaso ia ona outou malaga laia e taaalo i le isi itumalo, ia ma faasolo ai faapena i le tulaga e le gata i Upolu, ia ae faapea foi le motu tele i Salafai i le aofaiga e 12 au o lo o tausinio ia i le tatou NPC a le Federal Pacific Insurance i lenei foi tausaga 2026. O le a tatou tuliloa pea se taunuuga o fonotaga o faia a le Pulega o le Lakapi Samoa ma sui o le Malo. Ua faamolemole faalauaitele mai nei le afioaga o Apia i le aufaifale oloa uma ma pisinisi e utagia taimi o le vavao po o sa le nuu. O le faaaliga faalauaitele a le nuu o Apia mo le toe faamamalu o le latou vavao i afiafi, talu uiga le migao, aemaise o le taimi o faigalotu i afiafi ma le taimi e tofafa ai le nuu, ae malomaloa laau a taavale feoai ma e vaga i luga o le taligalu ma le auala laupapa i Vaisigano. O uiga mimita ia ma le lē tauagafau e fai ai loa se faatatau a alii ma faipule o Apia ia te oe. Tala tuliloa mai le feiloaiga a le Asosi o Fale Taavale Laupasese i Samoa ma le Taitai o le Malo, na tatou toe fesiligia ai lava le susuga i le Peresetene feagai ma Alii Tologataua Lisona Fiu i se taunuuga o le latou talosaga ina ia siitia le totogi o pasese o taxi fua i le faaauau ai pea ona sii i luga le tau o le penisini. Se lagona e faagaeetia ma faafiafiaina ai foi ia paia maualuga o le asosi ma pulega o faletaavale sa auai, ia ona o le tali leleia ma le tali faaaloalo mai a le Taitai o le Malo. Ia, o lea la sa matou i ai faatasi ma le ma sui foi o le LTA i le i la le afiafi. O le tulaga sili ona taua, ia o lea ua faailoa mai e le Susuga i le Taitai o le Malo, ia o lea ua ua faagasolo le le fuafuaga a le Malo mo se siitaga mo matou, e le gata mo taxi laupasese, ia a o pasi. A, lona uiga la, o se tali filemu lava la e tuuina mai, ia o lea ua faagaioi le siitaga a le Malo, ia ae fua la i le vave e pei ona tolu vaiaso lea ua tuu mai ai, Ia, e faagaioi ai a matou consultations foi gae ina ia mafai ona faatalatalanoa. Ae ou te iloa o lea ua faagaioi ia le siitaga. O le, pei o le vaega taua lena lea sa matou agai ai. Ia ona e le o toe poa mala i le tulaga i le tau o le penisini lea ua i ai. Ia. Mo le taimi nei e tofu lava le taxi ma lana ia tau e charge o pe tuu atu i le pasese. E oo lava i le lisi o pasese o lo o eseese foi totogi o lo o i ai. O le totogi o le umi e tu ai se taxi ae fai le faatau o le pasese e le o i ai foi sona tau mautū. Peitai, o taavale laupasese i le motu tele i Savaii o lo o molimauina le silisili atu ona taugata faatusa i le taulaga i Apia. Ae ua matauina foi le faaletonu o laei o ave taavale. E i ai alii e ofu vae pupuu lava ma le pulou taumata e faaaoga. E i ai ave taavale o lo o faaauau lava ona ulaula i totonu o taavale. O matauina, e tele lava se laasaga faaleleia o le auaunaga o taavale laupasese ina ia fetaui ma le siitia o le totogi e pei ona o latou talosagaina. E pei ona fautua le tasi o matai mai le atu Faleata ua loa tausaga o ia faaaoga taxi e feoai ai lona aiga. E toe faaauau mai ai i le aso taaloga kilikiti o le liki a tamaitai mai le malae o le afioaga o Letogo ma lipotia mai e le sui o le Asosi Kilikiti Samoa le Susuga Faafia. Lea la tala malae ai tino Lausalato mai le afioaga o Matautu Lefaga, ia ma tino o Saumalu mai Manunu. Taaloga lona lua e la ta le Papaloa mai Vailele, ia ma tino le ia o le vai mai Tauga Manono, ia ma taualoga mulimuli. Lea la ta alo ai ia le afioaga o Fagalii, tino mai Fagalii, ia ma tino le Tuanifo mai le afioaga o Safaatoa Lefaga. Peitai o taaloga ananafi lea na uluai finau ai teine o le Papaloa ma le Saumalu o nisi na o au malolosi o le malae. Ia lea na tala malae ai tino le Papaloa ma le afioaga o Vailele, ia ma tino le Saumalu, sa muamua tino le Papaloa 119 le pe, ona tuli laia e tino le Saumalu ma le afioaga o Manunu 53 ai, 19 le pe, manumalo tino le Papaloa mai Vailele. So mai loa ma le taaloga i le va, tino le Lausalato ma le afioaga o Matautu Lefaga, sa muamua 78 ai 19 le pe, ia ona tuli loa laia e tino le Tuanifo, ia mai le afioaga o Lefaga lava i le pitonuu lea o Safatoa, e 40 ai 18 le pe manumalo loa tino le Tuanifo. O le taaloga mulimuli, ia lea la taaalo ai ia Fagalii, tino le Fagalii, ia ma tino le ia o le vai, sa muamua le ia o le vai a 10 ai ae 19 le pe. Ona tuli loa le au a Fagalii, e 9 a tatou ai, ia ae maea loa pe, ia lea na manumalo loa tino le ia o le vai ma le afioaga o Taugamanono. O le taamilosaga e tolu lava taaloga i le aso e pei ona faagasolo ai pulu, pei foi ona fai e le malae i tuanai matou mo kilikiti a alii. O le silia i le 30 au o lo o auauai i malae e lua. O tala na o lenei itula mai lau Leitio Polenisia, manuia taualumaga o lenei aso Faraile.